Zašto vas je žena neka odbila? Zašto vam čak nije dala ni šansu tog nekog prvog susreta? Evo, možda se neko baš pita u čemu je štos, da li je moguće da je se toliko ne dopada. Ali u današnje vreme statistika je takva da se svaki muškarac dopisuje sa nekoliko žena, retko kada zaista samo sa jednom. I onda pozivanje na upoznavanje, na izlazak, na taj čuveni dejt može da bude uručeno i čak istovremeno različitim ženama. I zašto neka žena jednostavno ne pristane na tu vašu energiju, a ono što je ženama pre svega potrebno je da se osjećaju da su one posebne, da su one važne, to kakve su, kakav je njihov naravno izgled, pa onda dalje njihov neki karakter, neka njihova energija. I ako žena ne osjeti to, nego osjeti da je onako random izabrana, eto i ona, da dobije taj poziv za izlazak, neće ga prihvatiti ako traži ipak nešto kvalitetno. Eto vam možda odgovora da se pitate zašto vas nije izabrala kada vam se činilo da tu neke šanse ipak ima.